بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، أما بعد. Вай хӀинца лаьтташ долу хӀара лам Джабалун-Нур олуш болу лам бу хӀара. ХӀокху лам тӀехь, эцу метта лахахь ю ГӀарул Хьира. Хьира олуш йолу хьегӀ. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьххьара вахьйу доьссина долу. И вахьйу цуьнга доссалли, и доссалли, окху Маккахь, масалан, мушрик наха, оцу цӀунашна Ӏибадат деш болчу хенахь, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу цӀунашха гена волуш, иштта хӀокху лакха хьала а волий, ва хьалабевлла, ва хаьа мел лекха бу хӀара лам, хӀокху тӀе хьалакхаччалц. Иштта лакха хьала а волий, ша а волий, кхузахь Дала шайна деллачунна царний Аллахьана Ӏамал еш хилла цо. Ткъа цул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, вахьйу доьссинчул тӀаьхьа, цунна и пайхамаралла доьссинчул тӀаьхьа, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа хӀокху метта хьала а ваьлла Ӏамал йина вац. Иза деза ду-кх бохуш. ХӀунда тахана хьажал, тахана хьаж дан бохуш нах бу, Ӏумрат дан бохуш нах бу, дуккха шайн даьхни дой, цара дуккха ахча дой, уьш къахьоьгуш, хьал бу хьан бохуш. И хьажа волуьйтуш, и наха, субханаллахӀ, хӀокху цунах шайгахь жахӀалал бахьана долуш, хӀокху лакха хьала а болий, кхузахь Ӏамал, шайн Ӏамал еза ю моьттуш. Цхьаберш муххале а доьгӀна, стаг дин чуьра аравоккхуш хӀуманаш лелош хуьлу. Цундела нахана, тахана бохучарна, цунах насихьат хилийтархьама хьахдала лиънера вайна. Шаьш бохуш балахь кхузий, Ӏеламчу наха магош дерг ду, хьо хьалавала лаьаш валахь, хӀокхунах хьайна цхьа Ӏибрат хилийтархьама, кхунах хьайна цхьа урок хилийтархьама, я ахь ойла ярхьама, субханаллахӀ, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокхахь вахьйу доьссина-кх аьлла. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху лакха хьала а волуш, къахьоьгуш хилла-кх цо, и Аллахьана доцучу кхечун Ӏибадат дӀа ца дерзадархьама, и цӀена хилла долу, оцу ИбрахӀиман дин тӀехь латтархьама. Иза хаа дезаш ду нахана, тахана кхуза бохуш болу нахана. Иза чӀогӀа коьрта хӀума ду иза. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай ма-аллара, цунна вахьйу доьссинчул тӀаьхьа, и пайхамар хиллачул тӀаьхьа, цо Мадинате хӀиджрат динчул тӀаьхьа, иза юха цул тӀаьхьа хьаж дан вогӀуш, Ӏумрат дан вогӀуш, цкъа а кхуза ван а веана, Ӏамал йина вац иза. Кхузахь Ӏамал яр деза ду бохуш, я ламаз дан дина цо, я юха оцу хьегӀа чу а веана, оцу чохь юха ламаз дина вац цкъа Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта цуьнан сахьабаш ца баьхкина. Делан Элчан сахьабаш ца баьхкина кхуза цкъа а, хӀокху Ӏамал яр еза ду-кх аьлла. Нагахь санна иза хиллехьара, вайна цхьа хьадис деана, я сахьабичуьнгара цхьа асар еана, еана хир яра. Иза вайна хаа дезаш дерг ду, иза динахь доцуш долу хӀума Аллахь къобалдеш доций хаа деза, иза Ӏамал ю аьлла бохуш далахь а. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, дукха хьадисашкахь деана: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد», аьлла. Вай Делан Элчано боху, ша омра дина доцуш Ӏамал йина хилла, ша де аьлла омра дина доцуш Ӏамал йина хилла волу стага, цуьнан Ӏамал юхатоьхна хир ю аьлла. Кхечу хьадисехь: «من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد», аьлла. ХӀокху динехь керла хӀума юкъадаьккхина верг, ша омра дина доцуш, иза юхатоьхна хир ду аьлла. Ткъа иштта цундела имам Маликс аьлла-кх: «من ابتدع في الإسلام بدعة يراها حسنة», аьлла. Но хӀокху ислам динехь бидӀат юкъадаьккхина хилла стаг, динехь цхьа Ӏамал ю, еза ю бохуш, юкъадаьккхина хилла стаг, и ша деш дерг дика хӀума ду моьттуш, ткъа оцу стага хӀун боху? «فقد زعم أن محمدا خان الرسالة», боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо иза, цо дуьйцург ду хаьий шуна боху? Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шайна тӀедиллина долу рисалат дарий нахана ислам дин дӀакхачийта бохуш дерг. Оцуьнгахь ямартло йина цо, кхочуш ца йина цо бохург ду иза аьлла цо. «لأن الله يقول», хӀунда аьлча Дала Къуръан чохь ма боху: «اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا». Тахана ас шуна хӀара дин кхочушдина шуна боху Аллах Ӏазза ва Джалла. ХӀара дин ша шуна кхочушдина боху. Иза маца хилла ду? ТӀаьххьара Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхалхале, цо тӀаьххьара хьаж дечу хенахь доьссина ду и аят. ТӀаккха цундела Дала ша дин кхочушдина ду бохуш хилча, Делан Элчано я сахьабаш хӀокху тӀе хьала а буьйлуш, и Ӏамалш еш ца хилча, тахана цхьанний бакъо яц, и Ӏамалш йо бохуш шаьш, и деза ду бохуш хӀокху хьала а бевлла, и къахьегар. Муххале царна дуьхьал дер долуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча хӀокху цунах иштта Аллах Ӏазза ва Джалла вайна и билгал дина, вахьдиллина долу дела. Цул тӀаьхьа и аят доьссинчул тӀаьхьа, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, хӀокху динахь я тӀетоха хӀума дац, я дӀадаккха хӀума дац, цхьа а хӀума. Я цхьанний бакъо яц иза леладан. Иза ду вайна хаа дезаш дерг. Лекха сийлахь волчу Аллах Дала бакъвала ша реза волчу Ӏибадатана тӀедерзадойла вай. Лекха сийлахь волчу Аллах Дала бакъвала ша реза волчу дин тӀехь чӀагӀдойла вай. وصلى الله وسلم على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.